Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Ӕрыдоны районы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдта Тотраты Владиславимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой национ проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. 2009 азы федералон программӕйы фӕлгӕты фӕнд кӕнынц саразын ӕмӕ бындуронӕй рацаразын социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 25 объекты. Тотраты Владислав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй муниципалон сконды уыйбӕрц объекттӕ дӕсгай ӕзты нӕ арӕзтой. Афтӕмӕй Ӕрыдоны «Спорт норма жизни», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты райдыдтой спортивон комплекс аразын. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй арӕзтадмӕ ӕппыныдзух цӕстдард цӕудзӕн. Объект эксплуатацийы ратдзысты 2025 азы декабры. Тотраты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд Красногоры байгом уыдзӕн ног амбулатори. Сменӕмӕ дзы исдзысты фӕндзай адӕймаджы. Арӕзтад ӕххӕст кодтой федералон программӕйы фӕлгӕты. Хъӕууон территориты райрӕзты программӕйы фӕлгӕты Хъӕдгӕроны дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сног кӕндзысты. Ӕрдзырдтой ма республикӕйы сӕргълӕууӕг районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг цы хӕслӕвӕрдтӕ снысан кодта, уыдоныл. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй ӕппӕт фарстатӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой.